alamma am tata, nekfeḍ imawal iteddun fell-am a lqaɛa, s zzit ay yefna ɣwal, ma d allaɣ aṣebbaḥ yeqla, fkan tizi n leḥlal. Tirrugza mačči d aksum, win yellan yedduqqet, neɣ i iṛebban aqamum, yesɛan taɣect d tḥuret, d wagi yifen amcum, yessaɛrun i bab n tizmert, d wid yeṛwan aɣrum, ǧǧan tin n tezmert. Tifuḥlit mačči d adrim, anda k-d-ruḥ d acḥal, wid yellan deg-sen yeqqim, taggara-nsen d ccwal, wid tnul deg-sen d aqdim.